Odamdan uzak dur artık baba! Senin gibi kontrolden her an çıkabilecek bir mekanizmanın özel alanının aile kılavuzunda yer aldığını hatırlamıyorum. 5 saniyecik hassas ve duyarlı olduğum için üzgünüm, tamam mı? Bana hiç babalık yapmadın. Şimdi yapacaksan da düzgünce yap. Ben En'in yanına gidiyorum. Bu ne lan böyle? Ballo elbisen, çocuk reyonundan. O seni kötü etkileyen dronlarla takıldığın için cezalısın. Ha, Ve öğretmenine seninle baloya gitmesi için birilerini bulmasını söyledim. ha? Benim nerede? Odamdan uzak dur artık baba. Senin gibi kontrolden her an çıkabilecek bir mekanizmanın özel alanının aile kılavuzunda yer aldığını hatırlamıyorum. 5 saniyecik hassas ve duyarlı olduğum için üzgünüm, tamam mı? Bana hiç babalık yapmadın. Şimdi yapacaksan da düzgünce yap. Ben En'in yanına gidiyorum. Bu ne lan böyle? Ballo elbisen, çocuk reyonundan. O seni kötü etkileyen dronlarla takıldığın için cezalısın. Ha? Ve öğretmenine seninle baloya gitmesi için birilerini bulmasını söyledim. Ha? Senin gibi kontrolden her an çıkabilecek bir mekanizmanın özel alanının aile kılavuzunda yer aldığını hatırlamıyorum. 5 saniyecik hassas ve duyarlı olduğum için üzgünüm, tamam mı? Bana hiç babalık yapmadın. Şimdi yapacaksan da düzgünce yap. Ben En'in yanına gidiyorum. Bu ne lan böyle? Ballo elbisen, çocuk reyonundan. O seni kötü etkileyen dronlarla takıldığın için cezalısın. Ve öğretmenine seninle baloya gitmesi için birilerini bulmasını söyledim. Benim nerede? Odamdan uzak dur artık baba! Senin gibi kontrolden her an çıkabilecek bir mekanizmanın özel alanının aile kılavuzunda yer aldığını hatırlamıyorum. 5 saniyecik hassas ve duyarlı olduğum için üzgünüm, tamam mı? Bana hiç babalık yapmadın. Şimdi yapacaksan da düzgünce yap. Ben En'in yanına gidiyorum. Bu ne lan böyle? Ballo elbisen, çocuk reyonundan. O seni kötü etkileyen dronlarla takıldığın için cezalısın. Ha, Ve öğretmenine seninle baloya gitmesi için birilerini bulmasını söyledim. ha? Benim nerede? Odamdan uzak dur artık baba. Senin gibi kontrolden her an çıkabilecek bir mekanizmanın özel alanının aile kılavuzunda yer aldığını hatırlamıyorum. 5 saniyecik hassas ve duyarlı olduğum için üzgünüm, tamam mı? Bana hiç babalık yapmadın. Şimdi yapacaksan da düzgünce yap. Ben En'in yanına gidiyorum. Bu ne lan böyle? Ballo elbisen, çocuk reyonundan. O seni kötü etkileyen dronlarla takıldığın için cezalısın. Ha, Ve öğretmenine seninle baloya gitmesi için birilerini bulmasını söyledim. ha? Benim nerede? Odamdan uzak dur artık baba! Senin gibi kontrolden her an çıkabilecek bir mekanizmanın özel alanının aile kılavuzunda yer aldığını hatırlamıyorum. 5 saniyecik hassas ve duyarlı olduğum için üzgünüm, tamam mı? Bana hiç babalık yapmadın. Şimdi yapacaksan da düzgünce yap. Ben En'in yanına gidiyorum. Bu ne lan böyle? Ballo elbisen, çocuk reyonundan. O seni kötü etkileyen dronlarla takıldığın için cezalısın. Ha, Ve öğretmenine seninle baloya gitmesi için birilerini bulmasını söyledim. ha? Benim nerede? Odamdan uzak dur artık baba! Senin gibi kontrolden her an çıkabilecek bir mekanizmanın özel alanının aile kılavuzunda yer aldığını hatırlamıyorum. 5 saniyecik hassas ve duyarlı olduğum için üzgünüm, tamam mı? Bana hiç babalık yapmadın. Şimdi yapacaksan da düzgünce yap. Ben En'in yanına gidiyorum. Bu ne lan böyle? Ballo elbisen, çocuk reyonundan. O seni kötü etkileyen dronlarla takıldığın için cezalısın. Ha, Ve öğretmenine seninle baloya gitmesi için birilerini bulmasını söyledim. ha? Benim nerede? Odamdan uzak dur artık baba. Senin gibi kontrolden her an çıkabilecek bir mekanizmanın özel alanının aile kılavuzunda yer aldığını hatırlamıyorum. 5 saniyecik hassas ve duyarlı olduğum için üzgünüm, tamam mı? Bana hiç babalık yapmadın. Şimdi yapacaksan da düzgünce yap.
Ben En'in yanına gidiyorum. Bu ne lan böyle? Ballo elbisen. Çocuk reyonundan. O seni kötü etkileyen dronlarla takıldığın için cezalısın. Aa, Ve öğretmenine seninle baloya gitmesi için birilerini bulmasını söyledim. aa. Benim nerede? Odamdan uzak dur artık baba. Senin gibi kontrolden her an çıkabilecek bir mekanizmanın özel alanının aile kılavuzunda yer aldığını hatırlamıyorum. 5 saniyecik hassas ve duyarlı olduğum için üzgünüm, tamam mı? Bana hiç babalık yapmadın. Şimdi yapacaksan da düzgünce yap. Ben En'in yanına gidiyorum. Bu ne lan böyle? Ballo elbisen, çocuk reyonundan. O seni kötü etkileyen dronlarla takıldığın için cezalısın. Aa, Ve öğretmenine seninle baloya gitmesi için birilerini bulmasını söyledim. benim nerede? Odamdan uzak dur artık baba. Senin gibi kontrolden her an çıkabilecek bir mekanizmanın özel alanının aile kılavuzunda yer aldığını hatırlamıyorum. 5 saniyecik hassas ve duyarlı olduğum için üzgünüm, tamam mı? Bana hiç babalık yapmadın. Şimdi yapacaksan da düzgünce yap. Ben En'in yanına gidiyorum. Bu ne lan böyle? Ballo elbisen, çocuk reyonundan. O seni kötü etkileyen dronlarla takıldığın için ceza